وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تفقه في دين الله كفى الله ما أهمه ورزقه من حيث لا يحتسب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بالعلم حياة الإسلام وبالجهل موات الإسلام. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعين لا تدمع برحمتك يا أرحم الراحمين. Nyang geutanyoe hormati lagi nyang geutanyoe muliakan, banmandum para alim ulama, gurée-gurée geutanyoe, pimpinan-pimpinan agama nyang na di Kecamatan Dewantara dan sekitarnya. Nyang geutanyoe muliakan, banmandum gurée geutanyoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan TPA, dan pimpinan majlis taklim nyang na di Kecamatan Dewantara dan sekitarnya. Nyang geutanyoe hormati segenap jajaran Muspika dan Muspika Plus Kecamatan Dewantara. Nyang geutanyoe muliakan ureuëng syik geutanyoe, Raja Imum Syik Keumasjidan, di mana dengan doa, saran, pendapat, petuah dari beliau kepada mandum aneuëk-aneuëk geutanyoe, kepada mandum para panitia, baik panitia pembangunan masjid, panitia kemakmuran masjid, dan para remaja-remaja masjid di bawah kepemimpinannya dan dukungan kita bersama. Alhamdulillah, sampailah cita-cita geutanyoe sebagaimana nyang ka lheueh neukeuheundaki lé Allah. Nibak malam nyoe, geutanyoe nyang ka padum malam nyang ka u likot tapeugét acara musabakah dan bermacam aneka lomba bagi putra-putri nyang na di daerah geutanyoe dan sekitarnya. Alhamdulillah, malam nyoe acara puncak, bermacam hadiah, piagam, dan bungong jaroe nyang laén nyang insya Allah siat treuk deungon izin Allah akan neuseurahkan kepada putra-putri terbaik yang telah berkarya dengan setulus-tulusnya, yang telah mengikuti lomba dengan kesungguhannya, bukan dalam artian nyang hana meureumpok piala, mereka bukan yang terbaik. Yang jelas, semuanya ada baiknya di sisi Allah. Belumlah tentu orang yang mendapatkan piagam pada malam hari ini, beliau ini bagus di sisi Allah. Dan belum tentu orang yang tidak mendapatkan piagam pada kali ini, dia itu tak bagus di sisi Allah. Gét ngon hana gét kon bak piala. Teutapi nyang paleng jroh adalah ilmu pengetahuan, kegigihan, keyakinan, dukungan daripada semua pihak, inilah yang membawaki kepada bagusnya, yang akan membawa efek langsung bagi kehidupan geutanyoe nyang ka rayeuk dan kepada generasi geutanyoe yang akan datang. Pakon meunan? Karena dalam janji Allah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Yang diperintahkan oleh Allah, sunnatullah, selalulah kita berada dalam satu barisan. Bék menyimpang, jangan lari daripada tanggung jawab. Kembalilah, bersatulah terhadap apa saja yang telah diamanatkan oleh Allah. Wala tafarraqu. Semoga nibak malam nyoe tidak ada kesebelasan. Kesebelasan yang telah pada malam nyang ka likot ka selesai. Adik-adik mandum, para ureuëng syik-ureuëng syik kamoe bandum nyang ka taikuti acara nyoe dari awal pembukaan sampai dengan penutup bak malam nyoe, kita tidak ada kesebelasan. Nibak malam nyoe, geutanyoe hana tapeutimang kleueb. Hadiah nyang na bak malam nyoe, ini adalah sebagai rasa terima kasih daripada panitia kepada ananda semuanya yang telah mengikuti acara. Tidak ada kesebelasan, karena dalam Islam tidak ada kelompok. Wala tafarraqu, tak ada. Maka di ateueh kerja keras panitia untuk neupeustabil keadaan, neupeumeriah acara nyoe, kamoe ateueh nama rombongan nyang ban trok keunoe, kamoe ucapkan banyak-banyak terima kasih dan banyak-banyak terima kasih pula kepada ureuëng droen mandum yang telah bekerja keras. Ka 3 minggu neumeujaga uroe malam bak neupike keu acara nyoe. Kamoe masyarakat Dewantara hanya bisa mengatakan, "Walhamdulillah wa syukurillah, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah." Semoga perjuangan ureuëng droen tidak berhenti sampai dengan malam hari ini. Insya Allah akan kembali geutanyoe bekerja dengan lebih bagus ke depan, yang lebih meriah ke depan, kalau seandainya Allah mengizinkan, insya Allah. Kemudian, takdim penghormatan kepada Teungku Keuchik, bandum Teungku Keuchik nyang ka ikut neudukong acara nyoe, khususnya Keuchik Keudè Krueng Kukuh dan para ureuëng tuha gampông, tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh masyarakat, dan segenap jajaran kepemerintahan, baik pemerintahan gampông, kecamatan, kabupaten, yang ka ikut ambil andil dalam memeriahkan hari kelahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang geutanyoe isikan dengan bermacam-macam perlombaan. Ini adalah bahagian daripada pentingnya memperingati Maulidan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, terima geunaséh kepada mandum ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, inong dan agam, tuha dan muda, nyang nibak malam nyoe ureuëng droen banmandum neulangkah keunoe. Mungkin karena ada satu dan lain hal, ada pertimbangan-pertimbangan sehingga geutanyoe malam nyoe tajak keunoe. Nyan mungkin bacut sagai. Tetapi yang hakikatnya, lôn ateueh nama pribadi, meunanti ureuëng syik-ureuëng syik kamoe banmandum, inong dan agam, para pimpinan-pimpinan geutanyoe, dan geutanyoe masyarakat nyang ka tajak keunoe malam nyoe, kenapa kita hadir ke sini? Karena ada sesuatu yang hawa geutanyoe, ada sesuatu yang menggerakkan hati geutanyoe, sehingga lé geutanyoe siap berkeluh kesah nyang na bak geutanyoe, hék kadang lain sebagainya, tetapi hék nyan terasa gadôh karena ada sesuatu yang lain yang lebih berharga, dan itu adalah cita-cita geutanyoe. Meunan cit lôn mak, malam nyoe lôn jak keunoe bak droeneuh. Mungkin ini kali-kali yang kesekian kali lôn langkah, lôn peunuhi Undangan masyarakat, ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, abang-abang, abang-abang ulôn tuan nyang na inoe di keudè Krueng Geukueh dan sekitarnya. Terima kasih kepada mandum para rekan-rekan dan alhamdulillah, terima geunaséh kepada mandum gurée-gurée ulôn tuan nyang ka neubri support kepada pribadi ulôn tuan dari awal mula hingga deungon trok lôn teuka keunoe dengan bermacam-macam arahan dan dukungan, maka hanya Allah yang bisa membalas ini kebaikan ureuëng droen banmandum. Semoga bermanfaat acara nyoe dunia dan akhirat. Peue teuma sesuatu nyang rhot geutanyoe keunoe malam nyoe, hana peunteng peue laén bak geutanyoe malam nyoe. Banyak lôn kalon kaula muda, para panitia, para remaja, malam nyoe malam Minggu. Kebiasaan malam Minggu nyan malam istirahat. Hana sikula dan lain sebagainya, hana aktivitas nyang laén. Singoh geutanyoe libur meunan kira-kira adat nyang ka na bak geutanyoe. Teutapi nibak malam nyoe, lôn kalon di luwa ramé para pemuda, para kaum muda nyang hana geujak ho laén malam nyoe, geubeudôh geujak keunoe. Sebenarnya, peue nyang na bak malam nyoe? Hana sapeue. Biasa mantong. Nyang na rasa takut kepada Allah, yang ada sangat kepingin mengharapkan syafaat Rasulillah karena rindunya kepada Nabi Muhammad, karena sangat berkeinginan untuk mendapatkan ridha Allah. Itulah kekuatan besar yang menghadirkan geutanyoe keunoe uroe nyoe. Nyoe hana ancaman sapeue. Tidak ada selebaran yang mengancam, yang tak hadir maka ada tindakan. Hana ata nyan. Meunan cit pribadi lôn. Lôn beudôh lôn teubiet dari Jeunieb bunoe. Walaupun deungon teutatih-tatih bak jalan, keuluhan demi keuluhan nyang na bak badan, nyang ata nyan juga hana tahiraukan, teumasok ulôn tuan. Kenapa? Saya pada malam hari ini atas nama pribadi, hanya saja, hanya ingin mengatakan, ingin memberi pengakuan, termasuk bak malam nyoe. Ya Allah, lôn nyoe hamba Droeneuh. Ya Allah, kamoe disinoe bandum nyoe hamba Droeneuh. Ya Allah, kamoe nyoe mandum membutuhkan kepada rahmat dan keampunan Droeneuh. Ya Rasulillah, kami ini umatmu, ya Rasulillah. Wahai Nabi Muhammad, ya Habibillah, kamoe nyoe umat Droeneuh nyang udeb bak ujong masa, nyang udeb bak ujong zameun, nyang ka lheueh neukhabarkan lé Droeneuh, ya Rasulullah, dilée awai, di kalangan para sahabat-sahabat, akan ada satu kelompok, mereka lebih bagus daripada kalian. Akan ada satu golongan daripada umat lôn, mereka lebih bagus daripada perjuangan ureuëng droeneuh. Para sahabat bertanya watée nyan, "Siapa mereka, ya Rasulullah? Mereka itu hebat. Kenapa mereka hebat? Apa alasannya, ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Nabi, "Mereka tidak pernah melihat wajahku. Mereka tidak pernah melihat gerak-gerikku. Mereka tidak pernah melihat siapa itu Jibril yang sebenarnya." Göt awak droeneuh. Mungkin saja keu göt. Karena droeneuh tieb uroe meurumpok ngon lôn, neupeugah lé Rasulullah. Droeneuh neukalon peue nyang lôn peugah, neudeungoe peue nyang lôn peugah, neukalon peue nyang lôn peubuet. Dan sekali-kali droeneuh juga melihat bagaimana Jibril yang sebenarnya. Sedangkan mereka itu tidak. Tidak pernah melihat diri lôn, hana pernah geukalon lôn, hana pernah geukalon ulôn droeneuh. Apalagi mereka melihat Jibril secara langsung. Tetapi mereka dengan puas hati, dengan secara sukacita, mereka setia dengan agama lôn, setia dengan agama Allah. Mereka siap menempuh jalur kebenaran, siap berdiri pada saf depan untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Mereka siap memperjuangkan kebenaran semampu yang ada pada mereka. Mereka siap membela yang namanya kebajikan, walaupun mereka dalam keadaan terpaksa. Wajar, mereka lebih baik daripada ureuëng droeneuh. Maka, ya Rasulullah, kamoe na mubaca ata nyan. Lôn atas nama pribadi, ya Rasulullah, lôn peugah, lôn juga na lôn deungoe ata nyang neusabdakan lé droeneuh, ya Rasulullah. Kalau seandainya benar kami ini adalah umat pada akhir zaman, yang engkau katakan, ya Rasulullah, nyang ka lheueh droen peugah, udeb kamoe nyoe peunoh deungon tantangan, udeb kamoe nyoe peunoh deungon keubencian, udeb kamoe nyoe peunoh deungon fitnah bermacam-macam. Maka, ya Rasulullah, kamoe meudoa bak Allah deungon beureukat mukjizat rahmat Allah, meulalu gaséh sayang Allah, deungon beureukat keumuliaan Droen, ya Allah, deungon beureukat keumuliaan Droen, ya Rasulullah, biarkanlah kamoe nyoe, ya Allah, neujaga kamoe, neujaga aneuk keuturonan kamoe. Ya Rasulullah, neumeudoa keu kamoe, neumeudoa keu aneuk cuco kamoe. Seumoga kamoe nyoe seulalu seutia deungon agama Droen, ya Allah, deungon agama Droen, ya Rasulullah, walaupun keuadaan kamoe nibak uroe nyoe terlalu banyak hal yang kami sendiri tidak tahu apa yang sebenarnya sedang terjadi. Maka nyoe keuh nyoe mak, lôn jak keunoe malam nyoe, sebagaimana lôn jak-jak ho laén, nyang tieb malam kadang lôn meujaga teulat-teulat trok u rumoh. Saya hanya kepingin menyampaikan ini pada Rasulillah, menyampaikan ini pada Allah, menyampaikan ini di hadapan para malaikat Allah. Wahai para malaikat, neucatat kamoe siat. Wahai para malaikat, neucatat aneuk-aneuk kamoe siat. Wahai para malaikat, saksikanlah kami ini umat Muhammad. Wahai para malaikat, saksikanlah kami ini cinta kasih kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktinya, hana nyang peunteng laén bak kamoe malam nyoe. Karena kamoe juga meudeungoe nyang neupeugah lé Rasulullah, walaupun hana kamoe deungoe langsong, teutapi na ureuëng nyang ka geupeutrön haba nyan bak punyueng kamoe. Hubbud dunya ra'sul khabisa. Kami ini bukan manusia para pecinta dunia. Kami ini bukan makhluk yang loba dengan kepentingan dunia, dengan keindahan dunia. Di saat manusia yang lain sibuk dengan perkara duniawi, bak malam nyoe kamoe, wahai malaikat, droeneuh jeuet keu saksi, kami tidak mengikuti jejak yang jejak ini terlarang dalam aturan kamoe, dalam aturan agama Allah, dalam aturan agama Rasulullah. Aneuk-aneuk kamoe, ubit rayeuk aneuk kamoe, muda remaja aneuk kamoe, kamoe mé keunoe, kamoe jak sôb daripada kehancuran yang memang kehancuran nyoe nyata nyang takalon lé geutanyoe uroe nyoe. Mi dan ayah, hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, malam nyoe lé geutanyoe keumbali neubri keuseumpatan lé Allah. Inilah rahmat yang kalau seandainya geutanyoe hana tatu'oh syukuri, alangkah sangat jahat keupribadian geutanyoe. Bukti jih, sampai dengan malam nyoe Allah mantong geubri keuseumpatan keupada geutanyoe. Iman dan Islam masih belum sukar untuk kita ucapkan. Mudah mantong tanyoe uroe nyoe untuk tapeugah sampai ngon malam nyoe, lôn ureuëng beriman, aneuk lôn beriman, keuluwarga lôn beriman, lôn nyoe ureuëng Islam, keuluwarga lôn muslim. Mudah. Walaupun terkadang-kadang dalam kehidupan geutanyoe sudah banyak kejanggalan-kejanggalan yang geutanyoe lakukan, tapi Allah hana geubalaskan kejadian nyan yang membawaki kepada reuloh geutanyoe dan benar-benar rusak kehidupan geutanyoe. Allah Taala mantong geupeuseulamat geutanyoe. Allah Taala mantong neubri hidayah kepada geutanyoe. Walaupun banyak kesalahan yang tanyoe lakukan, terkadang-kadang kita merasa terbebani dengan aturan Allah. Geutanyoe merasa hana aman dengan sunnah Allah, dengan sunnah Rasulullah, ataupun aturan yang na dalam Islam. Tapi Allah Taala hana beungéh keu geutanyoe. Bukti Allah Taala hana beungéh, malam nyoe Allah geubri keuseumpatan keumbali keupada geutanyoe. Kita ini orang baik. Alhamdulillah. Syukurilah. Allah Taala mantong geuanggap kita orang baik-baik di sisi Allah. Soe peugah? Nyang peugah Nabi Muhammad, kon geutanyoe nyang peugah. Dalam dunia nyoe, maka siapa yang hadir ke dunia ini, maka orang inilah yang akan mendiami syurga, orang inilah yang akan mendiami neraka. Yang terlahir ke dunia akan Allah Taala persiapkan nanti pada suatu ketika. Sebagaimana janji yang ka lheueh ditetapkan dalam Al-Quran. Yaumal qiyamah, setelah selesai semuanya, selesai sidang dan lain sebagainya, ada surga, ada neraka. Siapa yang akan tinggal di tempat kedua boh tempatnya? Geutanyoe manusia ataupun jin nyang na uroe nyoe dalam dunia. Maka, karena nyang tinggai dalam syurga nyan singoh, ataupun nyang tinggai dalam neraka manusia, geutanyoe peureulée tatupat bak teumpat droe teuma. Geutanyoe peureulée tatupat bang intan teuh jatah geutanyoe. Nyoe lé geutanyoe payah tameungeurti. Nyang peurtama cara tameungeurti jih lagée nyoe. Pakon geutanyoe na keunoe u dunia? Karena janji Allah dalam Al-Quran, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Karena Allah menciptakan, mempersiapkan manusia dari Nabi Adam hingga cucu-cucu Nabi Adam sebagai khalifah yang akan mengatur aturan Allah inoe di dunia. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Pakon tanyoe na dalam dunia? Memang Allah geupersiapkan geutanyoe untuk tinggal di dunia siat. Keupeue pangkat, putra pangkat geutanyoe? "Ja'ilun fil ardi khalifah." Aku jadikan kalian sebagai khalifah. Ka, nyan deungoe beugöt. Watée dalam treb, nyan tapeugah haba treb-treb that, nyoe na awak wit-wit, na awak wit-wit dikeue nyoe. Awak cok piala nyoe. Nyoe beudigèn awak nyoe treb meunyan treb tapeugah haba, treb lôn peugah haba, idroen ék neunduek. Kok ikheun lé awak nyoe, neujok keudroe neu piala nyan. Meunyoe pih ka tunui. Na meudeh ba awai tajok keu awak nyan. Dudoe tapeugöt acara geutanyoe. Peue na seunang that na tanyoe peugah. Ha. Ya awak nyoe tadroe peureulée. Saba, ya. Ha, saba siat. Nyoe siat treuk mandum meja-meja cok keu awak kah. Ha, bèk tinggai nyoe sipu pih. Saba lé siat. Nyoe teungoh teupeutupat masalah, bèk hana pat dong awak droe keuh. Ha, teungoh teupeutupat masalah, meunyo hana tupat masalah kamoe, hana meupat jalan awak droe keuh singoh. Jadi lé geutanyoe nyoe geukeubah inoe lam donya nyoe lé Allah, dan geutanyoe keuh nyang akan mendiami syurga Allah. Benarkah itu? Benar. Na syarat. Geucipta Nabi Adam dengan Siti Hawa lé Allah Taala dalam syurga. Setelah sekian lama tinggal di syurga, sebab dengan pajoh boh khuldi, nyan hikmah neubri lé Allah, bèk panyang that tapeugah ata nyan, na peue tapeugah peue laén, akhirnya Nabi Adam hadir ke dunia beserta Siti Hawa. Setelah Nabi Adam neuduek inoe dalam dunia sekian lama, akhirnya Nabi Adam neuteumanyong bak Allah. Di antara pertanyaan nyang na bak Nabi Adam, "Ya Allah, kapan aku pulang ke surga, ya Allah? Ya Allah, pajan lôn neupuwoe bak thot? Hana ék lôn duek lé inoe donya nyoe, ya Allah. Ho rot lôn woe?" Karena Nabi Adam neuteupeue keudroe neuh secara spontanitas, neuteupeue lé Nabi Adam, neuteupeue lé Siti Hawa, gobnyan ka na keunoe dunia. Sedangkan beliau tidak pernah melihat rot pintoe teuh neuteubiet, rot jalan teuh neujak, sehingga trok keunoe dunia. Ini adalah rahasianya Allah. Watée Nabi Adam neuteumanyong bak Allah, "Ya Allah, ho rot lôn woe? Kiban cara lôn woe dalam syurga nyan, ya Allah?" Maka Allah Taala neubri jawaban melalui malaikat Jibrail, dan itu jawaban hari ini tertinggal di dalam Al-Quran sebagai pedoman bagi geutanyoe nyang tinggai uroe nyoe di dunia. Dan malam nyoe meunyo tatanyong, ho rot teuma Nabi tawoe dalam syurga, di antara jalan pulang ke syurga. Mengertilah, mudah that untuk trok dalam syurga nyoe. Hana susah. Nyang mudah jalan woe syurga. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. absyirin. Rot nan woe dalam syeuruga. Mudah. Kiban cara tawoe? Katakan, "Rabbana zalamna." Ya Allah, kamoe nyoe meunyeusal. Kon meunyeusal na i dunia. Ya Allah, kamoe ka salah. Nyang lakoe-lakoe peugah, "Ya Allah, lôn nyoe zalim." Rabbana zalamna, aku menzalimi diriku, ya Allah. Lôn zalimi tugas amanah nyang neujok lé Droen, ya Allah. Aku tidak pernah bekerja terhadap apa yang Engkau perintahkan, ya Allah. Aku tidak pernah setia dengan amanah Droen. Lôn, ya Allah, sampai dengan malam nyoe, gohlom lôn jadikan diri lôn sebagai khalifah, sebagaimana nyang neuamanah lé Droen. Peue teuma khalifah nyan? Khalifah nyan peue? Peue teuma khalifah nyang geupeugah lé Allah, "Ja'ilun fil ardi khalifah"? Rasulullah membuka rahasia siapa khalifah yang sebenarnya. Neujaweueb lé Nabi watée neutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, soe ilée khalifah nyan?" Neujaweueb lé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, "Man amara bil ma'ruf." Neudeungoe mak, bék teungoh dawa dua di idih. Meunyo tameudawa, tameudawa uroe nyoe, mantong bék tameudawa idih. Hana soe peutupat. "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar, fahuwa khalifatullah, fahuwa khalifatu Rasulillah, fahuwa khalifatu kitabullah." Soe khalifah nyan? Siapa saja yang siap berdiri pada saf depan, seberapa kapasitas nyang na bak geutanyoe, siapa yang mau menyeru manusia pada kebajikan, siapa yang mau memberitahu pada manusia yang namanya yang dikatakan dengan kejahatan, soe beurangkat, soe mantong yang siap berdiri pada satu posisi, menegakkan amar ma'ruf, mencegah yang namanya yang mungkar, maka kamu itu adalah khalifah Allah. Tiga tu, ngat jeulaih. Soe khalifah nyan? Khalifah nyan kheueh nyang duek dalam syeuruga keunoe. Sidroe ayah, kamu itu adalah khalifah bagi keluargamu. Sidroe peurumoh, droeneuh mak adalah perpanjangan tangan khalifah daripada linto droeneuh. Peue teuma keureuja geutanyoe? Ajari amar yang ma'ruf dan beritahukan pada aneuk keturunan geutanyoe mana yang namanya mungkar. Tanyoe ureueng inong peugah bak Allah, "Rabbana zalamna," ya Allah, lôn nyoe zalim. Peue teuma nyang tazalimi lé geutanyoe? Kita tidak pernah setia dengan aturan nyang ka lheueh geupeugah aturan lé Allah. Terlalu banyak kepincangan nyang geutanyoe lakukan. Tapeugah droe umat Nabi Muhammad, tetapi geutanyoe tidak pernah mengajari kepada aneuk-aneuk geutanyoe cara mencintai Rasulullah. Padahai Nabi ka lheueh neupeugah, "Allimu auladakum." Tadidik, tapeurunoe lé gata aneuk-aneuk gata bisalasati khisalin, dengan tiga perkara. Yang pertama, ajari anakmu bihubbi Rasulillah, dengan mencintai Rasul Allah. Tugaih lakoe, tugaih ma, tugaih ayah, tugaih mak, didik aneuk geutanyoe beusayang dikeue Nabi. Nyoe malam nyoe tapeubukti bak malaikat. Nyang keujeuet bunoe lôn bri laporan. Karena malaikat nyang geucatat nyang tanyoe peugah, adak hana talapor malaikat geuteupeue. Tetapi dalam sunnah, katakan, kerjakan apa yang akan engkau kerjakan, catatan itu akan nampak dalam catatan para malaikat. Peurunoe aneuk tanyoe ngat sayang keu Nabi. Nyoe malam nyoe, lé geutanyoe taperingati Maulid Nabi, deungon lagée nyoe cara tapeugét perlombaan, inilah hakikat kita mencintai Rasulullah. Peurunoe aneuk ngat ituri agama. Peurunoe aneuk ngat ituri Rasulullah. Peurunoe aneuk ngat ituri Allah. Zalim geutanyoe. Dan siapa pun kita menzalimi diri kita sendiri. Lé Teungku Keuchik neupeugah lé droeneuh bak Allah, bék tapiôh-piôh peugah ata nyan sabe-sabe, dan doa nyan jeuet geutanyoe na lam Quran sabab, dan seuréng tadeungoe geubaca lé Teungku Imum Ibn Athar di masjid, "Rabbana zalamna," ya Allah, lôn nyoe zalim, terlalu banyak tugas, amanah sebagai khalifah nyang na bak lôn, uroe nyoe gohlom tersampaikan, ya Allah. Intinya, kita banyak dosa daripada berbuat baik. Tapi Allah hana dendam dengan geutanyoe. Buktinya, sampai dengan detik ini, kita belum membenci mana yang dikatakan dengan sunnah Allah, dengan sunnah Rasulullah. Malam nyoe tanyoe mantong seutia tajak keunoe bak dakwah. Dakwah adalah tempat, cara, wasilah menyampaikan agama Allah. Karena meunyoe dakwah ka hana lé, nyan sama dengan agama nyoe ka keuneuk maté. Meunyoe dakwah hanjeuet lé, maka ka itam pergerakan agama Allah. "Wal takum minkum ummatun yad'una," berdakwahlah. Beuna gata tukang seru, tukang dakwah, "ila sabilillah." Artinya, ajak mereka, jangan sampai mereka tersesat di tengah jalan. Semoga kita semuanya sampai menuju kepada satu jalan yang jalan itu diridha oleh Allah. Dan meunyoe tapeugah nyan le, maséng-maséng tanyoe na masalah droe. Cara teungku lagée nyan. Katakan, peugah bak Allah deungon peungakuan nyang tulus, "Rabbana zalamna," ya Allah, lôn nyoe zalim. Meunan cit lé geutanyoe aneuëk-aneuëk, tanyoe aneuëk mak, tanyoe aneuëk yah. Peugah bak Allah, "Ya Allah, aku ini menzalimi orang tuaku. Ya Allah, lôn ka lôn zalim droe keudroe. Ya Allah, lôn hana pernah lôn jok hak ureuëng chik lôn." Peue hak ureuëng chik? Doakan ayah bundamu dengan kebaikan. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nyan na lam Quran. Aneuëk nyang durhaka adalah aneuëk nyang hana pernah mendoakan orang tua. Nyan keuh jeuet di tanyoe, meunyoe hana tajak beuet, hana tateupeue. Meunyoe hana tajak meurunoe, hana tatoe, maka alhamdulillah, hari ini Tastafi bangkit. Uroe nyoe le pengajian-pengajian nyang ka mengarahkan geutanyoe bak buet kebaikan. Dan malam nyoe, tanyoe gohlom benci terhadap apa yang ada dalam syariat Allah. Teutapi kon lagée geutanyoe mandum, mak. Kon lagée geutanyoe mandum, bapak-bapak, adik-adik semuanya, para panitia acara nibak malam nyoe. Salut lôn kepada aneuk-aneuk droen, mak. Ih, dipeugét acara ubinoe raya, 7 uroe 7 malam imeujaga. Lôn jak tanyoe u likot nyan siat, lôn yakni nyang teumpat markah awak nyoe. Hana teujalok, Bu. Na neujingok-jingok ka u likot kiban hi? Na neu-eu ni? That eu na eu. Putra teuma i likot nyan, that eu barô meutuoh. That eu barô meutuoh, dubna seutia panitia deungon acara nyoe. Hana teubayang lôn. Lôn jak keunoe u likot nyan tanyoe kon kujak ngieng awaknyan. Na peue lôn keuneuk jak kalon biôh. Kira lôn jak gantoe bajée. Ban lôn kalon keuhidupan, benar-benar aneuk-aneuk droen adalah militan nyang seutia deungon agama. Hebat. Hebat. Adik-adik meutuah, syukurilah abang-abangmu ini setia dengan agama. Bék tabantah nyoe. Hék that aduen nyoe. Hék. Lôn pernah kon dum hék awak nyoe dan kon cukup lagée muda awak nyoe. Lôn juga pernah berdiri pada posisi PHBI watée di Mudi. Watée di dayah Mudi Beureuji, lôn na lôn duek PHBI, perlombaan untuk aneuk-aneuk dayah di Mudi. Awai, leulah, susah, peutheun malée, jak meugadée, jak lakée hadiah bak ureuëng, bermacam-macam haba-haba sindiran nyang geuteupeue, nyang geupeuteubiet lé ureuëng nyang memang hana puas gobnyan deungon keuadaan, maka nyan kerap kali terjadi di teulinga, sering that kamoe deungoe. Adak hana lôn tanyong bak awak nyoe, karena na pernah tapeubuet, tatuoh teungku dum na hék. Tetapi kalian hebat. Kalau kalian sudah mulai bekerja, insya Allah di Dewan Tara nyoe, nyoe aneuk-aneuk masjid uroe nyoe, kalian telah menghibahkan diri menjadi anak masjid. Kalian telah menghibahkan diri menjadi anak agama, aneuk syariat. Usahakan ikhlas dalam jiwa, dong tuah. Ad-dinu fi yadil fata. Kalau agama ini Rasulullah pundakkan di atas tangan pemuda, maka kerjalah, bertanggungjawablah terhadap apa yang bisa kita pertanggungjawabkan. Nyang jeuet kerja-kerja, nyang bék saling menyalahkan. Mungkin dub ramé-ramé geutanyoe panitia, Le peundapat. Nyoe bak tapeugah acara nyoe le peundapat. Dan terkadang-kadang dari peundapat nyang tabri bi nyan, na nyang hana mangat, nyang hana meurasa. Putra-putri geutanyoe mak mereka telah bekerja keras. Para mujahidin dan mujahidah hari ini telah nampak pekerjaan awaknyan. Nyoe bak ipeugét acara nyoe, meunyo na tadeungoe sang Perang Dunia Kedua. Bak indawa han cit piala. Dawa panitia ngon panitia na. Putra nyang dawa. Bak upah-upah acara. Nyoe na nyang malam nyoe ka cok kong. Nyang teuh ureueng kuturi, adoe meutuwah, bèk kusurak, kawoe jikeunoe bagah. Diuk lagèe masalah. Hék mandum na hék. Meunyo hék mandum na hék. Kalau seandainya para pemuda telah kuat, kalau seandainya akidah para pemuda sudah jelas, maka insya Allah ke depan, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur nyoe akan berjalan sesuai dengan harapan. Maka lé geutanyoe nyang namanya nyang aneuk-aneuk muda, doakan adoe meutuwah. Tanyoe na ma teuh, tanyoe na ayah teuh, lahé tanyoe keunoe u dunia nyoe, kon aneuk imé lé angén, kon aneuk ipeutreun lé ujeuen. Tanyoe na ma teuh ka itoh lé ujeuen. Dan geutanyoe nyoe kon aneuk ikarong lé meuruwa. Maka oleh karenanya, beungéh keu Allah. Meunyo andai kata na aneuk-aneuk nyang di dalam tuboh tanyoe na darah gapah mak, na darah gapah yah. Karena ureueng syik teulat, akhirnya kita dah hadir ke dunia. Dan jangan pernah sekali-kali mengimpikan kita bisa membalas jasa orang tua. Tak akan pernah. Mak tanyoe geukandong tanyoe sikureueng buleuen. Óh lheueh nyan geubri ié tuleueng keu geutanyoe, nyan hana pat bayeue. 9 bulan ibumu mengandung, lebih terkadang-kadang kurang. Mak memang na geukandong geutanyoe. Ayah tidak mengandungkan dirimu, tidak pernah mengandungi dirimu dengan anggota tubuhnya. Teutapi ayah geutanyoe geukandong geutanyoe adoe, kon sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen. Meunyo ma na watèe geukandong, sikureueng buleuen, 8 buleuen, 10 buleuen. Meunyo droeneuh mak na jatah masa neukandong aneuk, sakét badan, sakét pikeran, sakét tuleueng, hana teungeut, na batah sikureueng buleuen. Lheueh meulahirkan, kadang-kadang trok 4 buleuen dan masa peumulihan. Tapi lakoe droeneuh hai cupo meutuwah, geukandong kon aneuk neutok droe-droe. Ban geukandong, lam utak. Trok bak tingkat, stroke. Droeneuh na tom tadeungoe seujarah ureueng inong teungoh mumè stroke? Hana, gohlom bunyeng droe. Teukeudi meunyo na berarti geurukoh phon. Gohlom tateumé, gohlom na dalam seujarah ureueng inong nyang sabab geumeungandong stroke tu. Hana. Dan nyang na meunoe, ureueng keuneuk stroke, mumè puléh stroke nyang na. Sabab lancar darah teuh. Rahmat Allah Taala geubri. Ureueng agam, kaum bapak-bapak nyoe kamoe-kamoe nyang na yub tenda. Aneuk tika aneuk kamoe, kamoe meukandong aneuk nyoe lam pikeran. Hai bang, neupeugah bak peurumoh neuh, kon aneuk tok lam utak tanyoe, gobnyan-gobnyan. Meusigoe takandong, tiep uroe keumbeu nyoe takandong. Meunyo na tujoh di rumoh, sikureueng ngon droe teuh. Mak, doakan kebaikan. Hai aneuk meutuwah, bèk kabantah mak, bèk kabantah yah. Darah mereka, air susu mereka, sumsum mereka tidak akan pernah terbayarkan sampai dengan kapan pun. Malah, maka katakan bak Allah, "Ya Allah, kamoe nyoe zalim, ya Allah. Lôn nyoe aneuk nyang zalim, tidak pernah berbakti kepada orang tua." Nyan pribadi tanyoe ngon ureueng syik, gohlom dengan aturan Allah, gohlom dengan aturan Rasulillah, artinya dengan syariat Allah, dengan syariat Nabi Muhammad. Óh watèe aneuk nyoe hana jiteu'oh syukuri nikmat, watèe aneuk nyoe dizalimi diri sendiri, maka yang salah itu siapa? Salah aneuk óh watèe dudoe geukeumbalikan lom di Allah Taala kepada ma, geukeumbalikan lom kepada ayah. Kenapa? Karena ada geunaréh nyang na dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqu law taraku dzurriyyatan dha'ifah wa khafu 'alaihim wal yaqulu qaulan sadida. Nyan ayat nyan keu ma ngon keu yah, nyan hana dua nyoe. Reuloh ma, reuloh yah, meunyoe ma ngon yah hana yo keu aneuk. Neupeugah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai siapa saja yang beriman. Hana tapeutrang lé kiban cara tapeugah, kiban iman, kiban meunoe, kiban meudéh. Nyan insya Allah ata nyan ka tatu'oh, meunyoe hana tatu'oh peukara iman, maka tameurunoe ngon sah akidah. Neujak beuet, na peungajian tasaffi nyang na asuh lé Abu di Mudi, nyang na asuh lé gurée-gurée geutanyoe, bahkan para orang tua-tua, seusepuh-seusepuh geutanyoe nyang na di Aceh uroe nyoe. Mandum ka abéh neuteubiet untuk neujak peuteuntée. Peue teuma neujak peuteuntée? Neujak peuteuntée teuntang akidah masyarakat, akidah umat Nabi Muhammad nyang uroe nyoe mak meutuwah cukup brat masalah. Kenapa? Karena Aceh hari ini tidak darurat semuanya. Beutôi-beutôi darurat, darurat kehidupan di Aceh nyoe. Darurat sosial, darurat pikiran, darurat narkoba, darurat kebodohan, darurat kejahilan, darurat kekerasan, darurat etika. Semua yang memang uroe nyoe dalam keadaan terjepit terjadi bak geutanyoe inoe di Aceh dan di mana-mana, bahkan semuanya mayoritas uroe nyoe dari Sabang sampai Merauke, watée takalon generasi nyang na uroe nyoe, aneuk cucoe nek bro jéh nyang tinggai nibak lawét nyoe, siapa pun geutanyoe nyang mantong udeb dalam dunia nyoe, kita hari ini dalam darurat yang memang meunyoe salah-salah tatangani hana ubat. Abu-abu uroe nyoe, abu-abu tanyoe uroe nyoe geutrön. Padahai ka sakét makin. Teutapi, karena nyang ka jeuet bék bungéh-bungéh, na teuh geutegur-tegur geutanyoe lé ureuëng malém-malém, bék bungéh nyan. Geutegur geutanyoe sayang keu geutanyoe dan sayang keu droe geuh. Ureuëng malém nyang hana geutem seumeubeuet, bahaya rayeuk. Wa wailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu. Nyoe bak kitab. Wa wailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu. Neraka wailun akan Allah Ta'ala sediakan bagi orang alim yang tak mau mengajarkan orang jahil daripada ilmu agama. Maksud malam nyoe lôn peugah haba kan, na ureuëng bungéh keu lôn. Beurangkat bungéh lôn teutap lôn peugah. Diancam lôn, seberapa pun besar ancaman, saya tak takut. Hana yo keu lôn. Jadi bék peue-peue, hana yo teuh. Meukeue na peugah, "Abiya nyan bék beurangkat ho na burông inan ilôn droe kumaom." Tiep malam kusurak lôn nyoe maom. Nyang nan maom, nyan ma burông. Hana yo kuat nyan. Adak beurangkaban tapeugah nyang ata nyoe payah sampaikan. Maka geutanyoe meujanjan hireuen teuh. Nyan dum ka ulama-ulama dipeukabeh, dipeukhek, dihina macam-macam. Iteunak-teunak geuh, teutap gobnyan lagée thon. Karena pakon? Lawan geutanyoe kon jih. Lawan ureuëng malém ka lôn muphom. Lawan ureuëng malém adalah Iblih. Iblih hana deuh, dan hana peureulée tamusoh deungon manusia. Yang dibenci, yang diperintahkan benci adalah perbuatan salah. Orang salah jangan benci. Dalam kaedah tanyoe ureuëng Islam, nyang geuyue peubenci keu buet salah, keu ureuëng peubuet salah, jangan kalian benci. Sayangilah mereka yang telah berbuat salah. Kenapa? Syedara geutanyoe nyang ka rhot dalam desya, bék tapeuhina, bék tacaci, bék tamaki, apalagi tausé lam gampông. Bék syedara meutuwah, hana huköm meunan-meunan. Keucuali keuputosan raja. Meunyoe raja ka geucok keuputosan jeuet, kiban cara tahadapi keujadian nyan, ajak mereka, santuni mereka. Peue tasantuni? Santuni ilmu agama, bri iéleumé, bri akhlak. Ureuëng nyang ka salah geuyue peutobat lé Allah. Meunyoe hana na pakon geupeugah lam Quran, "Tubu ilallah taubatan nasuha." Bertobatlah kepada Allah dengan taubat yang benar. Man meunyoe ureuëng ka brok akai, tabeudôh geutanyoe tausé, ureuëng ka geupeubuet salah, taanggap gobnyan benar-benar manusia nyang hina, sampai takucilkan dalam masyarakat. Jangan pernah geutanyoe berpikir ureuëng nyang tausé, nyang takucilkan daripada kehidupan ureuëng ramé, dia itu akan baik. Tidak akan pernah. Bahkan gét nyan ka geuanggab droe geuh hana yub. Óh watée geukira droe geuh hana yub, gét nyan akan menjadi manusia yang tambah jahat. Maka terima kasih kepada adik-adik remaja bandum, ureuëng syik-ureuëng syik kamoe nyang ka neupeugét acara nyoe, sehingga meubacut malam nyoe tersampaikan. Tawoe bak thot, siapa yang sebenarnya? Soe sebenarnya khalifah Allah, khalifah Rasulullah, khalifah Al-Quran? Artinya yang menjaga itu semua orang-orang yang beriman. Orang yang beriman kepada orang tua, Allah Taala neukheun, "Ittaqu law taraku dzurriyyatan dhaifa." Beuyo gata hai ma meutuwah nyang kana aneuëk, beuyo gata hai yah meutuwah nyang kana keuturonan. Keu soe tapeuyo droe? Keu aneuëk droe, keu darah gapah. Wajéb ma ngon yah peuyo droe keu aneuëk. Peue teuma nyang tapeuyo? Law taraku dzurriyyatan dhaifa. Kalau seandainya kejadian tanyoe ma, tanyoe yah meuninggai tawoe bak Allah, tinggai aneuëk tanyoe dalam dunia nyoe, mereka tak kenal siapa Allah, tak kenal siapa Nabi, tak tahu apa itu agama, tak mengerti bagaimana iman, dan mereka tidak pernah mendapatkan akhlak sebagaimana yang didakwah oleh Rasulullah. Itu malapetaka bagi geutanyoe. Nyang keujeuet, aneuëk, harta, keluarga belum tentu itu rahmat. Dengan pengalaman nyang na, pengajaran nyang na dalam Al-Quran, Allah neukabarkan dalam Al-Quran. Kiban neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Bék tamabeh syedara meutuwah ngon keuluwarga. Neupeugah lé Allah, "Hai ureuëng nyang beriman, lôn peuingat bak gata, meunyoe peureulée udeb bahagia, bék meuiman-meuiman tok, meunyoe meuiman beubeutôi. Pajan beutôi iman geutanyoe? Watée teujadi takwa." Neudeungoe lom, kiban nyang geukheun deungon iman nyang beutôi? Iman nyang beutôi adalah iman yang menghasilkan takwa. Apa itu iman? Iman adalah keyakinan. Takwa itu adalah Islam. Artinya, perbuatan yang ada dalam iman terlahirkan dalam kehidupan secara nyata, itu diistilahkan dengan Islam. Tanyoe tapeugah droe beriman, kenapa mesti kita tak salat? Tapeugah droe meuiman ngon Allah, meuiman ngon Nabi, seumayang tan, oh nyoe salah. Tapeugah droe meuiman deungon uroe kiamat, uroe malam tanyoe mantong tapeubuet desya, salah. Peue teuma salah? Salah aturan. Ureuëng beriman ka teuntée yö keu neuraka. Meunyo hana, hana geuasie lé Allah. Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum. Bék binasa iman gata gara-gara peurumoh. Mak, bék binasa iman droen gara-gara lakoe. Dan bék binasa iman tanyoe karena harta. Bék binasa iman geutanyoe karena aneuëk, karena keluarga, lain sebagainya. Jangan korbankan Allah demi mereka. Wa may yaf'al dzalika, siapa yang mendahulukan kepentingan keluarga, siapa yang mendahulukan kepentingan duniawi, sehingga melupakan diri terhadap kepentingan akhirat, dan soe nyang tuwoe keu lôn, geupeugah lé Allah, artinya tanyoe taabaikan perintah Allah demi tapeuseunang aneuëk, demi peuseunang keluarga, demi tapeutrok hot, hot donya, geutanyoe takeubah Allah, takeubah Nabi. Leubeh penting ata nyoe dibandingkan Allah, leubeh penting ata nyoe dibandingkan Rasulullah, leubeh penting ata nyoe dibandingkan dengan aturan Allah, aturan Al-Quran dan lain sebagainya. Geupeugah lé Allah, "Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Meunyo hana ka tobat, hana ka piôh, nuraka pajoh geutanyoe. Nuraka pajoh singoh nyang akan menghancurkan geutanyoe banmandum, nyan até hancur kan hancur sidroe, bandum. Ka bandum. Mungkin nyoe dumnoe ramé teuh malam nyoe, meunyoe meuribée teuh malam nyoe, ka geuribée. Man makan hancur tanyoe hancur gob-gob. Agama teungku ramé-ramé. Tamong syeuruga hana sidroe, bék tapeugah hana tasot, dan bék tapura-pura hana muphom. Yah hanjeuet tamong syeuruga meunyo na peurumoh lam nuraka. Lakoe hanjeuet tamong syeuruga, kunci lakoe tamong syeuruga peurumoh ba. Trok bak pintoe syeuruga, paih taneuk tamong geutanyong lé malaikat. Ngon soe kajak? Hei, kana sidroe awak nyoe ho? Awak teuh, peurumoh keuh? Umah na geupeudupat, seutôt. Bék kapeuilai ilham droe keunoe. Kiban peuraturan. Ho kawai, ayo. Kamoe pat peurumoh, tajak dua ngon lakoe. Geutanyong lé malaikat, sabab lewat. Nyang preh bak ujong jih teuh laén lom geuteumayang. Lewat, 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 teuma tugaih maséng-maséng. Geutanyong bak tanyoe ma, geutanyong bak ayah. Dua ka gob hana. Hai nyoe kana. Aneuk keupat. Ilikot, ya cok. Cok awak nyoe ilée mandum, amé keunoe. Meunyoe dua keudroe ka tamong, hana keudroe ho jak, luwah that. Ya cok ngon lagée, ya cok nyoe. Meunan si keuchik. Idroe na keuchik, meunyoe na awak nyoe nyang tinggai lam nuraka, nyan teuma. Oma meunyoe dum nan tugaih, biar droe pike kiban, neutrön. Tapi bèk neutrön. Meunyoe neutrön, hana tanggung jaweueb. Artinya, meunyoe rakyat disengaja-sengaja peubuet-buet, ngat rhot keuchik lam nuraka, nyoe keuchik glah ka deungoe. Oh, tadeungoe haba keuchik urusan ngon nyan. Nyoe glah. Meumasalah tanyoe peumimpin, watée aneuk, watée geutanyoe peumimpin, rakyat geutanyoe ipeubuet desya, hana tateupeue lé geutanyoe nyan hana peue-peue. Tapi meunyoe ipeubuet desya nyan tateupeue hana